Nō reira e te iwi, ko ia te kaiārahi takirua i te Pāti Māori, ko Rāwiri Waititi tōna ingoa. E hoa, ka mihi ki a koe i te kupu whakaae kia whakapuaki kōrero koe ki te karere i tēnei rā, tēnā koe e te rangatira. Āe, kia ora Scotty, otirā kia ora tātou. Kia ora rawa atu. Hoi anō rā, Rāwiri, nō te Mane ka puta te whakatau i te Pāti Māori, ko Mare Āmeno, ko Tākuta, kua panaia i te waka ki te moana. E hoa, e hiahia ana te iwi Māori ki te mōhio. Tuatahi, nā te aha koutou i kore ai e hui ki ō rāua rohe pōti i te tuatahi? Tuarua, nā te aha hoki koutou i kore ai e āta tatari kia hui anō koutou ki te kāhui rangatira ā-iwi? Awa, tuatahi, kei te whakapono au ki ngā whakahau a te kaunihera. Ko tā te kaunihera mahi ka kuhu ki roto i ngā tūkanga o tō mātou kawa, me te mea hoki i tika tā rātou kuhu atu. Ko tā ngā rohe, ko tō rātou mahi, ka kuhu anō hoki rātou ki roto i ō rātou peka. Nō reira, mā ngā, ko te mana o tēnei kaupapa a te Pāti Māori kei ngā rohe. Mā ngā rohe anō hoki ngā rohe e kōrero, Ko rātou anō hoki ngā mea ka kuhu anō hoki ki roto i a rātou, ki roto i ngā peka, ā, ki ngā mema, ā, nā rātou anō hoki i, i tohutohungia ki wā rātou ake tāngata, ā, ki te kawe i ngā kōrero. Ā, nō reira, ā, kei te, kei te whakapono au ki ngā, ngā whakahaere a te kaunihera, ā, me tā rātou whakahau. Tuarua, ā, te taha ki ngā, ngā rangatira o ngā iwi, ā, me tēnā kaunihera kei te, kei te mihi atu tuatahi ki a rātou, ā, me tā rātou hiahia ki te kōrero. Ā, hāunga atu i tērā, ā, i tīmatahia tētahi huarahi, ā, i roto i te ono wiki e te kaunihera. Ā, nō reira, ā, kua whakaritea, i whakaritea rātou e hui i tēnei, i tēnei rā, engari nā rātou anō hoki i whakakorengia, ā, ka whakaritea anō hoki he rā anō kia hui tahi tātou. Ā, nō te mea ko te, ko te whāinga tuatahi mā tātou, te taha ki te kāwanatanga, te taha ki te rangatiratanga, ā, ko te, ko te whakarite tētahi rautaki, ā, ki te panaia i tēnei kāwanatanga. Koinā hoki te kaupapa nui kei mua i a tātou e hika mā, and koinā hoki, ā, wētahi o ngā kōrero ka whakahaeretia ki waenganui i te kaunihera a ngā iwi puta noa i te motu. He, he pātai kei te haere ake ki a koe e pā ana ki ngā rohe, he pātai anō hoki kei te haere ake e pā ana ki te kāhui rangatira ā-iwi, engari i mua atu i ērā pātai, rāua tahi, a Mariameno rāua ko Tākuta e kī ana ka tohe rāua ki tēnei whakatau kia panaia rāua i te pāti. Nō reira, he aha te tikanga, he aha rānei ngā tukanga ka whakatūria ināianei, ka whāia rānei ināianei kia rongohia ai ā rāua tohe. E, kei, kei te mōhio awa, kare au tino mō, a, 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 kare au e tarea te kōrero mō te taha ki a Mariameno nō te mea ko kuhu ki roto i tētahi, a, a, ko, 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 ko kuhu tēnei kaupapa ki te taha o te ture, nō reira ka waiho a, ma te ture a, tērā, a, tērā kaupapa e whakahaere. A, ko tāku e mea ana, he huarahi anō mō te, a, mō, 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 mō te kuhu e, e, e te tokorua rā a, ki roto i te kaupapa. Hei whāia mā rāua, e, ko tāku e me, e mea ana, ā, ka pōhiritia tērā tūāhuatanga, me whāia ko te huarahi kei mua i a, i a rāua, ā, ki te tohi i tēnei kaupapa. E, engari kei te mōhio ko tīmata, ā, ki te taha ki a, ki a Mariameno, ka waiho ki te, tērā taha, ā, ka whanga anō hoki, ā, ā, a tāku, a tākuta, ā, ki te whai i taua ara anō hoki. Kei te pai, he huarahi anō hoki, ā, ki te kuhu atu ki roto i tērā tūāhuatanga, me whāia e rāua. Nō reira, te āhua nei i au e whakarongo ana ki a koe, kua huri rāua ki ā rāua roa ia hei ārahi i a rāua i roto i tēnei āwhā nei. Engari e hoa, ko kōrua ko Debbie ki tēnā taha, ko rāua ki tērā taha, kei waenganui pea a Hana Rāwhiti rāua ko Orini. Kua puta hoki he tauākī i a rāua tahi, Hana rāua ko Orini, ki ō rāua rohe pōti, arā, i Hauraki, Waikato me Tāmaki kia mau ki te pae kouka, arā, Hold the line, hold the line hei tā te Pākehā. He aha koia te tikanga o tērā whakahau a rāua ki ō whakaaro? Ko, ko mātou tērā kei te, kei te mau i te pae kouka. Ko mātou tērā, ā, kei te, kei te pupuri tonu i te puhi o te waka. Me pērā pea taku kōrero. Koinā hoki tāku e mea ana, ā, tika tonu ā rāua kōrero, me pupuri tātou ki te pae kouka, me pupuri tonu tātou, ā, ki te puhi o te waka. ā, kia tare noki tātou te reia i ngā ngaru whatiwhati o te wā, ā, ā, ki te, ki te Aotearoa hou e wawatatia nei tātou, ā, me te rautaki nui kia panaia i tēnei kāwanatanga hei te tau e haere ake nei. Nō reira e te iwi me whakariterite tātou, ā, ki te mahi tērā mahi. Kia hoki anō ki wā tāua kōrero mō ngā rohe me te mana o ngā rohe, te mana kore rānei o ngā rohe i roto i tēnei kaupapa nā te mea inanahi i runga tonu i te karere ka rere te pōhiri i a Ngāpuhi ki a koutou o te Pāti Māori kia haere ake koutou, o me kī, kia haere iho koutou ki Te Tai Tokerau, ki te hui ki a rātou, kanohi ki te kanohi, ki te kōrero mō te panatanga o Mareameno. Ka haere rānei koutou, e hoa, ka haere rānei koe ki roto o Ngāpuhi ki te kōrero ki a rātou? Well, uh, e, e, e Scotty, tika tonu tērā, uh, ko, ko tae mai taua tono rā. Engari e rua ngā tono ko, uh, ko haramai i, i te Tai Tokerau. Uh, nō reira, ai, ka, ka whakaaetia ki, ki te tono, engari me, me tērā pea me whakariterite i te hui kotahi, uh, kia hui ai tātou. Uh, nō reira, kei te, kei te whakaaetia ki te tono, engari e rua ngā tono ko, ko puta mai i te Tai Tokerau. Ā, ko tō mātou ka hoki atu ki a rātou ki te, ki te whakawhāiti i a tātou kia kotahi ai te hui, ā, kia kotahi ai tā, tā tātou whakakanohi i tēnei kaupapa, ā, me te mea hoki, ā, ka mihi rā anō hoki ki a Te Tai Tokerau me tērā tono, ā, rangatira, ā, kia puta anō hoki tātou ki te kōrero i ngā kōrero kei mua i te aroaro, ā, engari koina hoki te, te whakatau i tēnei wā, e rua ngā tono, ā, ka whakahoki atu kōrero ki a rātou, kia kotahi ai te, te hui, ā, kia huihui aitia tātou i te kaupapa kei mua i a tātou i tēnei wā. E hoa, kua puta te kōrero i a koe. Me aro nui tātou ināianei ki te pana i tēnei kāwanatanga. Nā reira, he aha te rautaki ināianei e te, e te rangatira Rāwiri kia kauneke whakamua tonu te Pāti Māori ahakoa E whā noiho o koutou tūru i roto i te Whare Pāremata ināianei e puritia tonutia ana e koutou e o te Pāti Māori. Whā noiho ngā tūru, he aha te rautaki e kauneke whakamua tonu ai te waka o te Pāti Māori? Oh, well, uh, ko tāku e mea ana ki tērā, Scotty, i te, i te tau 2020, kāre he tūru tō te Pāti Māori. Uh, nō reira ka kuhu, uh, ka whakapono a Waiariki kia kuhu, kia kuhu mai awa ki roto i te, i te mahi nei. Ā, me te, me te motu whānui, kia piki ake anō hoki ko ngā, ngā pōti ā-pāti nei, ā, ka kuhu mai anō hoki a Deb. Ā, nāwai rā, ā, i te 2023, ā, ka whiwhi anō hoki mātou, ā, te Pāti Māori e ono ngā tūru. Ā, e whā o mātou tūru ināianei, ā, kei te pai tērā. Kei te mōhio a Awa me pēhea rā te, te mahi i ngā mahi, ā, i te wā kāre he tūru tō te Pāti Māori i hīkina ake te, i tōia ake tēnei, i hūtia ake tēnei waka, ā, mai raro i te moana, ā, kia reia anō, ā, and koina hoki tō, tō mātou whai. Tuatahi. Tuarua, ā, kei te kōrero tonu mātou ki te āpitihana, ā, ki a Reipa, ā, me Te Kākāriki, nō te mea e kore tarea e mātou te panaia i a rātou me tō mātou kotahi. Nō reira kei te kōrero tonu mātou, ā, me pēhea rā, ā, te, te whakatika, ā, i te rautaki ā-pētihana nei, ā, ki te turaki i tēnei kāwanatanga a te 26. Nō reira kei te kōrero tonu mātou ki a rātou, ā, kei te, kei te whakariterite, ā, mātou i tō mātou, ā, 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 mahere, ā, kia, nā, tā, wā mātou kaupapa here, ā, kia tarea anō hoki te iwi te kite, ā, i te, i te mārakerake o te ara a te Pāti Māori, kia hūtia ake tātou, ā, i te pōharatanga, ā, i wērā atu, i te, i te matemate moata nei, wērā atu āhuatanga katoa, kei a mātou te kaupapa here hei whakatikatika, ā, i te ara o te, o te pōharatanga, o te pouarutanga, ā, o te rawakoretanga. Nō reira, ā, kia mau tonu mai e te iwi, ā, ā tōna wā ka puta anō hoki wērā kōrero, engari koina hoki te rautaki. Kōrero tahi ki te āpitihana, tuku i, tuku i tō mātou kaupapa here kia kite ai te iwi he huarahi anō hoki tō mātou a te Pāti Māori hei ngā rā e haere ake nei, ā te tau e haere ake nei. Ka pai e te tuakana Rāwiri, e mihi ana ki a koe, mōhio tonu tāua he mea nui, mea tino nui rawa atu te kanohi kitea. Anei, kua whakakanohi koe i te Pāti Māori ki te karere i tēnei rā nei, kia rongo ai te katoa, te whānuitanga o te iwi Māori i ngā kōrero o te wā, mihi ana ki a koe i tō māia, mihi ana ki a koe i tō kaha ki te whakakanohi i a koe anō, otirā i te Pāti Māori i tēnei rā nei. Taku tuakana Rāwiri Waititi, Tēnā koe, ngā manaakitanga o te wā ki runga ki a koe e hoa. Kia ora Scotty. Kia ora tātou.